A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo yietc zungv se daaih yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax mbuo ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau wuov, za'gengh hnamv nyei jauv se caux baamh mienh nyei, mv fih hnangv orqc. Hnangv naaic dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Ih zanc nor mbuo lomh nzoih hnamv mangc gaax zinh ndaangc mbuo gorngv, da'faanh haaix dauh maaih gong zoux, mv zuqc nyutc pui, mv zuqc mbiungc liemh, naaiv se henv, fai naaiv se maengc longx. Mv baac ih zanc nor mbuo gorngv taux gorngv, mbuo mienh naaic oix zuqc maaih nyutc pui deix, oix zuqc bun nyutc pui deix baav mbuo, mbuo nyei mbungv cingx daaih henv. Hnangv naaic lungh ndorm nziouv fai lungh maanz-hmuangx, dongh nyutc mv nangc doqc nyei ziangh hoc, mbuo zuqc bun nyutc pui deix mbuo orqc, weic bun mbuo haih henv deix. Da'hnangv ndau wuov ndiangx fai lai fai ndiangx-yaang, mbuo zuangx jienv mbuo zorqv ga'naaiv nqopv jienv nor, ninh mv haih henv. Lauh daaih ninh za'naaic yangh, yangh za'naaic mau, mau liuz haih daic nyei. Maaih deix za'gengh mau daaih suiv-suiv nyei, mv haih hlo. Hnangv naaic mbuo nyei sin zaangc yaac zeiz mbuo mienh mv baac qiemx zuqc maaih nyutc pui deix mbuo, weic bun mbuo haih henv oc. Hnangv naaic gunv mbuo zoux liangx zoux ndeic, mbuo mingh zoux gong, nyutc pui deix baav, naaiv se mbuo zuqc laengz zingh Ziouv orqc. Naaiv se haih zoux bun mbuo henv nyei. Mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux hnamv se caux ga'nyiec nyei mienh mv fih hnangv. Ga'nyiec nyei mienh nor, haaix dauh zoux longx, haaix dauh caux mbuo longx, mbuo zuqc caux wuov dauh longx. Hnangv naaic ziex nzunc mbuo gorngv hnamv mienh, mbuo za'gengh oix zuqc longc hnyouv nyei hnamv, longc suonc zingh suonc eix nyei hnamv. Mv baac za'gengh zien hnamv mienh naaic, zanc-zanc oix zuqc jangx jienv gorngv, oix zuqc haih siev duqv ganh. Liuz Ziouv Yesu ganh njaaux mienh camv nyei ziangh hoc, dongh ninh yiem gu'nguaaic mbong-aiv zunh doz nyei wuov norm ziangh hoc, ninh gorngv mbuox wuov deix mienh gorngv, mv dungx caux mienh waaic mienh daav win, mv dungx caux ninh mbuo borngz fai caux ninh mbuo nzaeng. Da'faanh haaix dauh mbaix meih naaiv bung hmien, aengx liemh wuov bung huin daaih bun ninh mbuo mbaix. Se gorngv haaix dauh oix gox meih weic zorqv meih nyei lui mingh, meih oix zuqc zorqv ga'nyiec wuov yiemc lui jaiv daaih bun ninh mbuo. Fai se gorngv maaih mienh heuc meih tengx ninh ndaam ga'naaiv mingh 1 kilometv fai yietc norm dongc, meih oix zuqc mingh i norm dongc. Ei leiz nor yietc norm maiv gaux aqv. Mv baac mbuo ei mbuo hnamv mienh nor mbuo zoux i norm dongc wuov nyungc wuov. Hnangv naaic ih zanc maaih mienh zoux zoux oix loc gorngv taux da'nyeic wuov norm dongc. Ei leiz zoux nor zoux duqv yietc norm, mv baac mbuo zoux bun ninh aengx gauh camv. Se gorngv yie nyei gong mbuoqc naaiv hnangv, mv baac yie aengx tengx meih zoux, naaiv se benx yie zoux gauh camv dongh meih oix yie zoux nyei buonc. Hnangv naaic mbuo haaix dauh yaac haiz jiex Yesu njaaux nyei naaiv deix waac, zoux bun mbuo haiz hnamv mengh baeqc, weic haaix diuc oix zuqc hnangv nor zoux, weic zuqc naaic benx mun yaac benx nyeiv haic nyei sic. Ziex nzunc mbuo hnamv mv tong haaix dauh haih zoux, hnangv haaix nor haih zoux duqv. Mv baac da'faanh Ging-Sou heuc mbuo zoux bun cing gorngv nyungc naaic mbuo zoux duqv nyei. Mbuo mienh naaic se gorngv mbuo za'gengh zuqc mienh mbaix mbuo nyei hmien, mbaix mbuo nyei kamx-bui, naaiv benx nyungc nyeiv haic nyei jauv. Mun naaic mv ndongc haaix, mbuo nyeiv naaic gauh kouv. Mbuo ganh hnamv mangc gaax se gorngv mbuo yiem jienv ndau hei, mienh jiex mingh jiex daaih camv gorx, sung sien nyei. Liuz aeqv, mbuo se caux ninh mbuo yangh jienv naaic gu'nyuoz mingh. Maaih deix haih mangc piex mbuo, maaih deix haih gorngv waac maeqv mbuo, zoux bun mbuo dorng zuangx zuqc nyeiv. Liuz se gorngv maaih mienh mbaix mbuo nyei hmien, se gorngv za'gengh mbaix mv zeiz benx waac-beiv nor, mienh camv buatc jienv naaic mbuo za'gengh nyeiv nyei. Se gorngv ei ndau wuov Yiutai Mienh nyei leiz fai yiem Ye^lu^saa^lem nyei leiz, maaih norm ziangh hoc naaic se gorngv haaix dauh mbaix mbuo nyei hmien, naaiv za'gengh benx yietc nyungc dongh wuov mienh mangc piex mbuo haic, mangc duqv mbuo aiv, mangc mv jiex. Mv zeiz gorngv zinh ndaangc nyei lungh ndiev hnangv nor hnangv. Ih zanc yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mienh mangc piex mbuo, mbuo haih maaih waac gorngv meih hnangv nor gorngv, meih hnangv nor zoux naaic, mbuo mienh naaiv gorngv maeqv fai zoux baaic wuov dauh mienh nyei hmien. Mv baac maaih ziex nyungc waac ninh mbuo gorngv taux gorngv, meih hnangv nor gorngv naaic, haaix jangx meih mbaix nyei hmien baeqc nor. Se gorngv mbuo bun mienh zoux duqv mbuo ndongc naaic nyei doqc, zuqc mienh dorng zuangx, zoux bun mbuo haaix jangx mbuo benx yietc dauh dongh waac mv zic zinh nyei mienh, benx yietc dauh ga'naaiv-hngongx, mbuo za'gengh mun nyei. Se gorngv yiem mienh camv nyei dorngx, mbuo za'gengh zuqc mienh hnangv nor mbaix fai mborqv mbuo, mbuo nyei nziaamv mv baac za'gengh biuih aqv orqc, za'gengh qiex jiez. Douh sioux yaac za'gengh haaix jangx nqorngv haih cuotv sioux nyei. Mv zeiz daan nqorngv hnangv, m'normh yaac haaix jangx haih cuotv sioux nyei nor. M'normh ziangh hoc mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor dingc. Mbuo oix daaux nqaang jaauv mienh nor fai, fai oix zuqc zuov jienv. Mv baac yie hnamv daaih, se gorngv maaih mienh za'gengh zien hnangv nor zoux, yaac maaih mienh oix tengx mbuo nyei mienh nor, heuc mbuo siepv deix. Ninh mborqv meih nor, meih mv baac daaux nqaang nzuei dangh ninh fai mborqv dangh ninh, mv dungx bun ninh zuov hnangv nor mborqv liuz meih mingh mi'aqv. Hnangv naaic Yesu njaaux nyei waac se oix bun mbuo caux mienh mv fih hnangv. Mienh nor haaix dauh zoux doqc bun mbuo, mbuo zuqc hnangv nor winh bun mienh. Haaix dauh zoux longx bun mbuo, mbuo yaac zuqc hnangv nor winh bun mienh. Mienh hemx meih, meih gunv dau, gunv caux mienh nzaeng. Mienh kaatv meih, meih mv zuqc kaatv mienh. Mienh ndiqv meih, meih yaac mv zuqc ndiqv mienh. Mienh zioux meih, meih yaac mv zuqc zioux mienh. Hnangv naaic mbuo ei mbuo nyei ga'qiex nor, mbuo nyaangc mv duqv lorqc, gengh diev mv duqv aqv. Mienh hnangv haaix zoux bun yie, yie zuqc zuqc hnangv mbuo nor zoux bun mienh, njaaux bun mienh hiuv duqv dangh gorngv yie mv baac maaih buoz-zaux nyei, yie mv baac mv zeiz ga'naaiv hngongx, yie mv baac haih zoux nyei. Meih haih mborqv yie, yie haih mborqv meih nyei. Meih maaih nzuih baengx, yie yaac maaih nzuih baengx. Mbuo nyei ga'qiex oix hnangv nor jaauv zeiz nyei fai? Mv baac dongh waac mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc, mbuo mangc longx, mangc ndo nyei buatc gorngv zoux ciouv bun mbuo mv laanh mienh, gorngv doqc mbuo, fai zoux bun mbuo zuqc baaic hmien mv laanh mienh, ninh mv baac benx yietc dauh dongh waac Tin-Hungh buatc ninh jienv haic, Tin-Hungh yaac hnamv ninh nyei. Hnangv naaic Tin-Hungh oix mienh sienx kaux ninh nyei mienh haih duqv ninh nyei hnamv liuz aeqv, zorqv ninh nyei hnamv aengx bungx fai bun njiec, bun ninh lamz njiec wuov dauh ciouv wuov laanh mienh. Ziex nzunc mbuo aqc duqv zoux, se gorngv mbuo ei mbuo ganh nyei ga'qiex, mbuo mv oix hnangv naaic zoux. Mv baac se gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac, mbuo a'hneiv nyei zoux. Se gorngv mbuo aengx haih hmin mv bung hmien mingh bun mienh mbaix, naaiv se benx yietc nyungc dongh waac mbuo haih biux mengh taux zien leiz. Se mv zeiz gorngv za'gengh mbuo nyei hmien naaiv, mv baac beiv hnangv mienh gorngv waac bun meih naaic ciouv nyei, gorngv daaih yaac jaav nyei, meih hnangv haaix nor zoux? Weic zuqc ei mbuo nyei hnyouv nor daaih, meih yietc joux yie yietc joux. Meih gunv gorngv yie mv gamh nziex. Meih gorngv haaix nyungc yie yaac haih dau duqv muotv nyei wuov nyungc wuov. Se benx zoux bun mbuo baaic hmien, zoux bun mbuo nyiemc suei, zoux bun mbuo oix zuqc laengz mv caux ninh doix-dekc wuov nyungc wuov. Mbuo mienh mv maaih haaix dauh haih hnangv naaic zoux duqv lorqc. Cuotv liuz maaih Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei korv-lienh bun mbuo, mbuo ziouc haih zoux duqv hnangv. Weic zuqc mbuo baamh mienh dauh dauh zungv maaih zuiz nyei nziaamv-fei. Liuz se gorngv lengc jeiv nyei, mbuo ga'qiex beqv nyei mienh mbuo aqc duqv zoux. Ziex nzunc mbuo zungv hnamv jienv gorngv, mbuo haih lomh nzoih sienx Ziouv nyei mienh, mbuo laanh hnamv laanh, mbuo hec duqv zoux longx, mbuo hec duqv caux ninh mbuo gorngv kuv waac, hec duqv caux ninh mbuo ndau gorngv jaav da'nziaauc. Mv baac dangh mbuo buangh zuqc ga'nyiec mv sienx Ziouv nyei mienh, ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz, ninh mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou. Ninh mbuo gorngv waac naaic ninh mbuo mangc piex meih. Maaih deix ninh mbuo dorh meih mingh kuanv tien, dorh meih daaih zoux gorngv jaav da'nziaauc nyei mienh. Meih mv haiz, meih mv hiuv se daaih longx mi'aqv. Mv baac se gorngv meih haiz ni, nor hoc naaic meih oix jiez sin caux ninh nzaeng zeiz nyei fai? Mienh mbaix mbuo nyei hmien naaic se beiv hnangv ninh zungv pienx liuz meih aqv. Mv baac meih mv lorz nzuonx, meih hiuv nyei yaac mv lorz nzuonx. Hitv deix ninh aengx daaih zorqv meih, daaih zorqv bun ninh zorqv mi'aqv. Yie buatc dauh janx-gorx nor, ninh se benx ninh mbuo caux dauh gorx, mbuo mienh nyei gorx se i dauh benx a'nziaauc doic. Mv baac yie buatc yietc nyungc dongh wuov dauh janx ninh zoux nyei se, ninh haaix zanc yaac baac, ninh kungx daaih zorqv wuov dauh gorx nyei ga'naaiv. Ninh ganh ninh mv nangc maaiz haaix nyungc. Ninh oix hopv wuom yaac daaih naaiv lorz. Ninh oix nyanc dorngh yaac daaih naaiv zorqv. Ninh oix niouv cie mingh haaix daaih niouv wuov dauh mienh nyei cie. Lai-hnaangx ninh daaih lorz mv deix nyei nyanc. Mv zeiz donx-donx mv baac hnoi-hnoi daaih. Maaih deix daaih taux, ninh buatc nyungc ga'naaiv lorngx jienv dieh, ninh nyiepv jienv mingh mi'aqv. Naaiv yaac benx nyungc mbuo laengz nyiemc suei nyei jauv. Ninh nyei doic yaac mv gorngv haaix nyungc ninh lorqc, mv baac mbuo mangc liuz naaiv mv benx mangc, yaac mv nzueic, yaac buatc haaix jangx mv nangc zieqv leiz nor. Zoux haaix nyungc oix nongc youh yaac daaih lorz. Lorz liuz mienh mv maaih, ninh dorh jienv ga'naaiv daaih sorqv cuotv dapv ninh nyei cie hnangv nor zoux. Naaiv benx nyiemc suei nyei jauv. Se gorngv mbuo caux ninh doix-dekc yaac duqv nyei, mv baac ninh mv tengx haaix nyungc ni. Se gorngv maaih deix mienh gorngv doqc mbuo, gorngv waac mv zien, gorngv waac jaav, zorqv jaav waac hoic jienv mbuo, mbuo yaac mv hiuv. Mbuo hiuv mv baac mbuo mv gorngv haaix nyungc sueih ninh nor, naaiv se jangx dorngx mbuo baeqc baeqc bun ninh mi'aqv. Ziouv gorngv nyei nyungc-nyungc mbuo oix zuqc zoux gauh longx, gauh camv, zoux jiex ndaangc dongh wuov mienh haih zoux nyei. Hnangv ninh gorngv wuov deix oix longc mbuo nyei yietc deix lui, gox weic oix duqv mbuo nyei lui mingh nor, da'faanh mbuo maaih ga'nyiec wuov yiemc, mbuo liemh yiemc bun jienv ninh mingh. Bun cing gorngv mbuo mv zuqc caux mienh nzaeng. Nzunc baav mbuo nzaeng zien leiz mv baac nzaeng mv ndortv ndoqv, weic zuqc mv gamh nziex Ziouv nyei mienh ninh mv gunv leiz, ninh yaac mv muangx leiz. Hnangv naaic nor mbuo nzaeng mingh mbuo yaac nzaeng zoux mv cuotv nyungc, nzaeng kouv mbuo. Mbuo ih sux nyei sueih-binc ninh dorh mingh mi'aqv, zungv gauh sung wuov nyungc wuov. Mienh oix mbuo tengx ninh mbuo yietc nyungc, mbuo maaih ziangh hoc haih zoux duqv, mbuo gunv tengx i nyungc. Ziouv njaaux nyungc hnamv naaic oix bun mbuo mv dungx hnamv taux ndortv buonv nyei jauv, dungx hnamv taux gorngv oix zuqc fih hnangv nyei, yuonh nyei. Mbuo zuqc laengz nyiemc suei deix, mbuo zuqc laengz haaix jangx beic sic deix, fai mbuo laengz nyiemc suei deix. Mbuo baamh mienh nor za'gengh haih oix duqv zoux haic nyei. Mbuo naaic mv oix nyiemc suei. Mv gunv mbuo ndongc haaix suonc nyei mienh mv baac maaih nzunc baav mbuo zungv oix daaux nqaang caux mienh doix-dekc nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv, mv zuqc zoux. Mienh oix nongc mbuoqc naaiv, meih gunv aengx jaa bun jienv mienh gauh camv dongh waac ninh oix duqv nyei. Hnangv naaic nor mbuo zoux hnyungv mbuo mv dungx gamh nziex ndortv buonv, weic zuqc naaic se benx mbuo biux mengh Ziouv nyei hnamv, benx yietc diuc za'eix haih hinc Ziouv nyei njang, haih hinc Ziouv nyei hnyouv bun mienh buatc. Mienh mv hiuv duqv nor mienh gorngv mbuo naaic hngongx gau fiongc aqv. M'dauh mienh naaic hngongx gau, mienh nyanc jienv mbuo daaih, mienh pienx jienv mbuo daaih, mv baac mbuo corc mv hiuv, corc a'hneiv haic nyei. Mv baac gengh zien, se gorngv oix ei Ziouv nyei waac zoux naaiv, nyungc baav sic fai nzunc baav, mbuo za'gengh oix zuqc zoux fai laengz benx wuov mienh hngongx mienh. Hnangv naaic mienh hngongx mienh se mv zeiz gorngv ninh mbuo mv hiuv. Mv baac se gorngv mbuo yiem Ziouv nza'hmien mbuo benx mienh guai mienh, naaiv se mv ndortv buonv. Nzunc baav mbuo haiz mv yuonh, haaix nyungc yaac haaix jangx mienh duqv gauh camv. Mv baac mbuo jangx jienv gorngv, se gorngv mbuo mangc jienv Ziouv zoux, Ziouv mv bun mbuo ndortv buonv, Ziouv oix tengx jienv mbuo. Dongh meih laengz ndortv buonv, dongh meih laengz yiem haaix haaix jangx zuqc kuei deix, Ziouv mv bun meih yietc liuz zuqc kuei lorqc. Taux ziangh hoc ninh oix bun meih maaih nzoih, maaih daaih siou-seng, se maaih gauh camv dongh waac mbuo hnamv taux nyei orqc. Hnangv Ging-Sou yaac gorngv heuc mbuo zuqc zoux kuv sic, mv dungx hnyouv namx. Lomh nzoih jiu-baang mienh naaic mbuo zoux gauh hec mv dien, weic zuqc mbuo zoux longx mienh yaac haih zoux longx. Mv baac da'faanh mbuo caux ga'nyiec nyei mienh, ninh mbuo mv hiuv ni, ninh mbuo zoux nyei aengx ganh nyungc, mbuo haih maaih naaiv nyungc noic nyei fai? Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh maaih naaiv nyungc hnyouv. Se gorngv Ziouv naaic ninh nyei hnyouv hnangv mbuo nor hnyopv nyei, hnangv mbuo nor mbiaatc nyei nor, mbuo mv maaih haaix dauh haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv aqv. Ging-Sou gorngv taux Ziouv Yesu weic mbuo daic naaic, dongh wuov mbuo corc se benx jienv ninh nyei win-wangv nyei ziangh hoc aqv. Mv zeiz gorngv mbuo longx haic aqv, mbuo benx kuv mienh aqv, mbuo dunh yunh nzoih aqv, longx nzengc aqv, bietv duqv Ziouv korv-lienh, Yesu ziouc daaih daic weic mbuo, se mv zeiz. Ziouv daic weic mbuo naaic se dongh wuov mbuo corc se zoux jienv ninh win-wangv, corc benx nyei yietc dauh dongh wuov gorngv doqc ninh, zoux doqc ninh. Zeiz nyei fai mv zeiz? Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc mbuo hiuv haaix nyungc? Mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc meih hnangv haaix nor mangc Tin-Hungh nyei mienh? Fai mbuo ndaam jienv mengh gorngv benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac meih buatc Ziouv nyei gong-mienh, meih buatc mienh zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc meih hnangv haaix nor hnamv? Meih nyei hnyouv mv zeiz gorngv doqc jienv. Meih nyei hnyouv mv zeiz gorngv nqemh jienv Tin-Hungh nyei jauv. Naaic se mbuo zoux ninh nyei win-wangv aqv. Mv baac Ziouv mv mangc norm dorngx. Ziouv ninh zoux longx bun mbuo, mv gunv mbuo huin nqaang bun ninh, mbuo mbaix ninh nyei hmien gauh camv yietc nzunc. Mbuo gorngv waac daanh Ziouv nyei mbuox, mbuo zoux sic doix-dekc Ziouv nyei mengh. Ziouv Yesu njiec daaih taux ninh ganh zeix daaih nyei baamh gen, baamh mienh mv zipv ninh. Mv zipv corc mv gaux, aengx zoux doqc, mbaix nyei mbaix, mborqv nyei mborqv, tuiv wuom-nzuih nyei tuiv. Dorh ninh daaih benx yietc dauh haaix jangx jiuv a'nziaauc nyei mienh, zorqv ninh m'zing ndoh jienv, mbaix ninh hmien, liangx hec ninh cai gaax haaix dauh mbaix meih. Aengx gorngv doqc ninh gorngv, Meih benx Tin-Hungh mv zeiz? Se gorngv benx Tin-Hungh nor, njoux meih ganh aqv. Baeng yaac gorngv doqc, jiex jauv nyei mienh yaac gorngv doqc, caux ninh yietc njiec ding jienv wuov ziepc nzaangc jaax nyei janx-zaqc yaac gorngv doqc. Hnangv naaic se gorngv mbuo mv longx-longx nyei hnamv, mbuo gaav laaic zuqc gorngv mbuo mv zoux ziqc zuiz jiex Ziouv. Da'faanh mbuo mv hiuv duqv zien leiz, naaiv daaih weih mbuo zoux ziqc zuiz ninh mi'aqv. Mv baac ninh mv funx norm dorngx longc jienv. Ninh funx gorngv ninh oix zuqc caangv mbuo cuotv daaih, oix zuqc yiem mienv nyei buoz-ndiev caangv mbuo cuotv daaih, njoux mbuo ndaangc. Diex hnoi mbuo daaih manc-manc bieqc hnyouv ninh. Ziouv naaic ninh hnangv nor hnamv mbuo. Weic naaiv ninh yaac bun mbuo maaih nyungc hnyouv hnamv mienh. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo ziouc bieqc hnyouv mienh. Bieqc hnyouv mienh liuz nor, mbuo ziouc hec duqv korv-lienh mienh. Mbuo mienh naaic mv maaih hnyouv bieqc hnyouv mienh fai korv-lienh mienh nor, mbuo aqc duqv bieqc hnyouv mienh haic. Weic zuqc mbuo hnamv hiuv weic haaix diuc ninh hnangv nor, naaiv se mbuo baamh mienh. Mv baac se gorngv mbuo bieqc hnyouv liuz, mbuo buatc mi'aqv, mbuo mangc ndo nyei dorngx, mangc taux ninh nyei lingh wuonh corc mv gaengh duqv njoux, mangc taux ninh nyei hnyouv, ninh hnamv nyei jauv, zungv mv gaengh maaih aqc Ziouv nyei waac yiem ninh nyei maengc, ninh hnangv haaix nor haih zoux? Hnangv naaic Ziouv oix bun mbuo benx nzauv, zoux mbuo ganh maaih mueiz nyei weic tengx duqv zuqc yiem nitv fatv mbuo nyei mienh. Ziouv yaac bun mbuo zoux njang, ziux jienv mienh camv nyei jauv, bun ninh mbuo haih lorz duqv buatc zien jauv, zien leiz liuz gan jienv naaic mingh. Hnangv naaic mbuo nyei hnamv, mbuo nyei zien korv-lienh mienh, mbuo zuqc caux mienh mv fih hnangv. Ga'nyiec nyei mienh da'hnangv Ziouv Yesu gorngv nor, mv gunv mienh waaic mienh, mv baac haih zoux longx bun waac, zoux longx bun ninh mbuo nyei mienh nyei. Se gorngv mbuo kungx zoux longx bun waac caux mbuo longx nyei mienh, naaiv maaih haaix nyungc faaux duqv ceng? Weic naaiv nor, mbuo nyei kuv sic oix zuqc gauh camv mv hiuv duqv Ziouv nyei mienh. Mbuo hnamv mienh nyei jauv oix zuqc jaa daaih bun ninh gauh camv, dongh waac mv gaengh sienx nyei mienh. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo haaix dauh mv gaengh sienx, mbuo yaac gunv caux jienv yie mbuo yiem naaiv oc. Yie mbuo gorngv nyei se mv zeiz gorngv doqc meih mbuo, mv baac gorngv taux weic zuqc mbuo maaih deix ninh mbuo ndaam mengh sienx nyei, mv baac ninh mbuo zoux nyei jauv naaic za'gengh mv zeiz gorngv hnangv waac sienx nyei mienh nor yaac maaih. Tov Ziouv tengx jienv mbuo orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv nor. Tov Ziouv ganh ceix en ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo buangh liuz aengx manc-manc gorngv jiex oc. Meih heuc nyei fai? Tin-Hungh hnamv meih. Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh ndaauv haic. Ninh nyei ndoh dorn zungv fungx njiec daaih, yiem ziepc nzaangc jaax daaih weic mbuo zuiz. Haaix dauh sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, yaac meih zuqc mietc duqv yietc liuz maengc, duqv zuiz nzauh nzengc, benx Ziouv nyei mienh, buangh nzengc loz-maengc, zipv siang-ziangh maengc. Gorngv meih maiv gaengh duqv sienx, oix zuqc goiv hnyouv sienx. Njoux Ziouv ninh aengx daaih nzunc, zipv mbuo sienx ninh nyei mienh faaux mingh yiem tin-dorngh. Sienx liuz Yesu, oix zuqc buangh zuiz. Meih dungx bun zuiz zoux meih nyei ziouv, liepc dingc meih hnyouv gan Ziouv Yesu. Meih daaih ziouc haih duqv ninh nyei njang-laangc. Gorngv naaiv maiv gaengh duqv sienx, doix zuqc goiv hnyouv sienx. Njoux Ziouv ninh aengx daaih nzunc, zipv mbuo sienx ninh nyei mienh faaux mingh yiem tin-dorngh. Sienx liuz Yesu oix zuqc guangc zuiz, maiv dungx bun zuiz zauv meih nyei Ziouv. Liepc dingc meih hnyouv gan Ziouv Yesu, meih ziouc haih duqv ninh nyei njang-laangc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 0776. Kuing 95 685 0776. 095 685 4776. 095 685 4776.